Ato chochibo ngo Nyishi Indigenous Faith and Culture Society lote ari loga do. Ngulum selo ato bo Nyishingga dogung niting ingming ramo debo ngulum biko gabo. Ngo mangming e Tate Tayam, nampam e Taroyar, Pijarang circle bo do, Papu Valley lo bangni lai jaching do, Pakke Kessang district. Ngo ga bingtam taga dana si, nyeme lo sebe mani e, ogu aring bu sangba rapa na kulo nyeme sebe lungking pa. Nyemem sebe ga rerap na ko bingtam tana. Kulu nyeme lo sebe mani e, ani e nyangma lo ko bikpa. Nyangma lo bikre nang ani ani so sebe pin bangni berapa nyangma lo. O nyemem changtang yarine alo ko lingpa na bingdo. Sebem dotang yarine alo ko. So ani ajing bo raba rapa mani ajing bo ni seramaro nyeme ajing ado ajing kalam nyermang gemang lamang ba rapa. O nyeme sebe bengni oga sebe bo sangpa kana sangder darapa kana bing kana hingte garte talo sebe bo rebi baku. Ani so ajing bo remang gemang raba kana rep gemang berado. Lungki pitim kulung lu nampem serma nampem eda karamang do. Asangem laking yo ayang lapa. Okum laking chang tumang berapa. Om laking chang namang berapa. Omem laking chang jongmang berapa. Wa ajing rabur do mani am jong bara ka, am jong rebre ku, am jong bara ka alo. Ngulu opu bing do, opu ga ambing am jong kana nyema jong bara. Alo sebe lukur bra ga gri kana belo. Mai ga nyerung ta am gri. So nyema ing hupa are si lungsa ga supa are mani ing fora. Dafu fu re bara re ku, dafu fu dong re ku. Ngulu fangi bing do chang paro, ngulu ga dafu fu nan chang paro. Fangi e sangda matol ngulu kulo fu napa. Saramaro donya kum. Nampa ko ado yang donya tak. Furap naga re ku, furap ku, nyema alo chang paro fangi da furap asang am furap da ku. Furap sebe abo gari da ku, sebe alo fura kamo nyer mayung wik po lingpa. Si sebe nyer mayung lingpa bing do. Sebe po mayung e nyera berpa. Obor do ku fangi mo hingte ka sangre bang tending pang fangi mai ngulu am funa fangi. Obor ra bre o ye hanye nyema info pa kuma si longsa pa. Abo sumani so ragnamam raking chang gemang pa, ragam ramang pa. Ragramang na nyema maram mego ga dosa tangsa berarap gere ku. Sebe bo gri rak mamai ga kapo ga dolak na. Do tak mai kapo do je tak ko itak. Abo rar pak na. Dolak tak. Abo rarap re ku. Rak rabara burur paku. Wa alu lu gala mani rak rabara pa. Rak retar pe kula gaga kacho leo. Ina ingte ledam sangbo. Lina ingte ledam sanyak. Mani resu berata bagi pa. Lela markata berasu ta bagi ba leo. O gubara re de alo sebe alo rasu suta bu oda ora takna. Nyang pam dara si tang pa. Bolo kame nyepam dara nyang pam dara si nyang lak dara tang le. Bolo tang do de si tare ge. Sebe nyepam mung nang lak na. Alo hai gri ge minyo ko mabo. Sebe achi jabu kaji pa. Achi jabu kaji gare ku nyeme ewa kaji nam tato ko lam kuna. Achi jabu kaji bim lam kuna nyaga gega bore lak panang lu bing dona. Osi mani O nyeme manyi ga sangbara pakna. Ho hem ngulu nyebu e, agu aring bu bingdo na, yu bingdo, bingdo na. Nyebu yu mogu aring bingdo na ngo hem ngo. Heda gadi go bingtam na ngo. Nyebu agu aring bingdo na hem ngo bingtana. Bingtam ta dana manam. Hengte ga ladam sangso. Senyi lo benyi nyi. Doteng ne yari gabo. Senyi dam gere gare baneng. Changteng ne yari gabo. Benyi dergeme gare baneng. Benyi lo senyi nyi. Amilu bermerabu. Hengte ga ladamo. Asiyam jabarana. Hengte jara e darab nasi. Hengte ga ladam sangso. Senyi lo benyi nyi. Sajam jabarana. Senyi tarige bangfare nang. Benyi lamduge pokmang na e. Dingdo bungbu lam lage banang. Ngulu kulo nyebu abo bingpan, sarmar bu nyebu do bo chingdo abo bingpan ngulu. Dingdo bungbu lam lage banang bingna, ngulu kulo nyeme o kaji kanam lam lelo. Obo bo nyaga iga bure lak lik kelo. So nyeme sangba paku, nyeme nyaga sangba ra paku. Asa bu sangba ra lelo. So ani sangba rapa bingdo. Oga nyemem sebega sebem ga nyemem red napana. Bung lum ni senge sebu bingdan.